juttu pildistamisest. Et lähen Tallinnasse stuudiosse pildistama täna, võtan teid ka kaasa. Et nüüd me elame ajal, mil me teeme ise väga palju pilte, mil tegutseb väga palju fotograafe ja mil väga paljud meist lähevad fotograafi juurde ja lasevad endast pilti teha. Et minule jäi nende paljude pakkumiste seas silma just Grete Mäe, et naistepäeva paik oli tal selline tore pakkumine. Ja see hakkas kuidagi mind niimoodi kummitama, et ma pidin selle lihtsalt ära proovima. Nüüd ma olen tähelepanud seda, et kui erinevad fotograafid teevad pilt, et siis need pildid tulevad erinevad. Et see kindlasti sõltub ka sellest, et mida tahab fotograaf jäädvustada, et kas fotograaf tahab teha lihtsalt iluse pildi või tahab see fotograaf jäädvustada selle inimese isikupära. Nüüd veel üks asi, et nende kõigi nende arvukate pildistama kutsate igasuguste pakkumiste vahe. No, nende puhul on mul silma jäänud see, et tihti peale öeldakse naistele, et naine peaks tulema pildistama fotomeigiga. Et minu jaoks on see kaheldav, sellepärast, et kui teha fotomeik, see fotomeik võib mind täielikult ära muuta. Nii et lõpuks sinna pildi peale mind ei jäägi, vaid ma upun selle meigi sisse ja domineerib täielikult see meik. Et selles mõttes, et ma ei saa aru, et miks fotograafid ei usalda naiste ennast, et naine teeb endale ise sellise meigi ja soengu, nagu ta soovib. Et miks on nagu selline tungiv soovitus, et peaks olema fotomeik ja selline, jah, nagu peale, et lastud teha. Et mina sellele ümestajale kindlasti ütlen, et ma tahaksin võimalikult loomulikku meiki, et ma ei taha seda klassikalises mõttes fotomeiki, vaid et ma tahan just loomulikku meiki selleks, et ma ise ka sinna pildile alles jääks, et ma ei taha meiki, mis nüüd moonutab. Aga vaatame siis, kuidas meil läheb. When I was just a little girl, I asked my mother, what will I be? Will I be pretty? Will I be rich? Here's what she said to me. Just a child in school, I asked my teacher, what should I try? Should I paint pictures? Should I sing songs? This was her wise reply. Future's not ours to see. Que sera, sera. My sweetheart said, hey.
creatures.